See näitus räägib maastikust, sellest, et maastik on elus ja liigub ja saab millekski mingiks olendiks. Mu doktoritöö on nüüd mõned aastad juba nimetatud sedasi, et mõtlemine kihtides, kujutlemine kihtides, posthumanistlikud maastikud laiendatud graafika ja joonistamise väljal. Ja seal on niimoodi tihedalt sisse või kokku pakitud mitu ideed või mitu teemat, mis end huvitavad. Et see mõtlemine ja kujutlemine kihtides võib-olla selle näituse puhul siin, see, miks ma valisin maastiku ja maastiku kihid, võib-olla siin see tulebki kõige paremini see idee töötamisest kihiliselt kunstnikuna välja. Ja selle kõrvale või võrdluseks on siis maastiku kihid võetud. Et graafika kunstnikuna selleks, et luua mingisugune kujutis, ma pean selle kujutis esialgu osadeks lahti võtma, et siis iga see kiht uuesti üksteise otsa tagasi printida, mille siis lõpptulemus on siis mingisugune värviline või ka ruumiline kujutis. Et seda siis üksteise peale puistates või kuhjates erinevaid kihte erinevatest meediumitest, et see ongi see, kuidas ma töötan. Et selliseks kuhjamise meetodiks võiks nimetada seda, kuidas ma töötan ja ma arvan, et seda saab ka ülekanda teiste kunstnike tööriista kasti. Et graafika ja joonistus ka tegelikult on ihes sellised hästi pika traditsiooniga, palju kasutatud tehnikad, aga kui need mingisuguse teissuguse meediumiga kokku panna või kui tõesti minna nagu siin juhul pildist üle ääre või võtta ka näiteks joonistus või trükkimise materjalina midagi ebatavalist või projekseerida hoopis midagi sinna peale, siis juhtuvad nagu uued huvitavad lood. Ja kujutlemine kihtides, kui sellest veel rääkida, siis ma arvan, et siin on ka jällegi see tuleb hästi välja, et selle kujutlemise all ma tegelikult mõtlen sellise nagu oma ruumi tekitamist, aktiivselt tegemise ja ettekujutamise näol siis, et ingliskeeles, kui ma olen lugenud ja kirjutanud ingliskeeles, siis on selle jaoks selline tore verb nagu worlding, ehk siis ongi mingisugune maailma loomine selle tegemise käigus või ka ettekujutamise käigus. Et need posthumanistlikud tekstid isenest on mind toetanud ja siis samas ka selline ka sõna otsuses mõttes selline sõnade mäng, et posthumanism, ehk siis inimese järgne maastik on see, mida ma olen kujutlenud viimased aastad ja mõtestanud siis oma kirjateel kirjalik. Ja siis viimaks jõuab siis selle tehnilise poole peale, mis mind kõige rohkem huvitab, ongi siis, et mis asi üldse on siis see laiendatud kunstiväli või laiendatud graafika ja joonistusväli, et kuhu liigub või mis võib olla üleüldse graafika või joonistus tänasel päeval. See ongi see, mida ma teen. Võib-olla ühtaegu on siin sellised klassikalised puhtad tehnikad nähtaval, aga samas ka mingisugused võib-olla ootamatud kombinatsioonid või mõttearengud. Loodusmuuseumi eksponaate ja loodusmuuseumi külastamist oleme alati armastanud ja imetlenud. Aga võib-olla tõesti, et see tähelepanu pöörata võib-olla esmalt selliste põnevamatelt elukatelt nagu erinevad loomad, ja siis taimed ja siis vaadata hoopis nende pealt näha vähemalt liikumatute kivide poole. Ma arvan küll, et seda näitus tehes see huvi
ainult kasvas ja mul oli õudselt lahe, et ma sain nende Tartu ülikooli geokogudes käia need kive valimas ja sobramas ja geoloogidega vestluseid pidamas, et see nii huvitav, kuidas nemad lähenevad siis kivimitele ja kuidas nad neid kategoriseerivad ja mida nad neist näevad ja siis kuidas mina neid võib-olla, ma ei tea, interpreteerin.